Hola, ¿qué tal amigos? En esta ocasión te traigo un video en el cual quiero que me acompañes a realizar este unboxing de algunas de las plantitas que agregamos a la colección de ollas. La primera es esta olla engleriana. Como puedes ver, es una olla que está caracterizada por estas pequeñas hojas, luce muy bien colgante y en comparación con otras ollas sus hojas no son tan llamativas ya que es una olla pequeña. La siguiente es esta olla Sunrise, es una de mis ollas favoritas por la tonalidad de sus hojas, ya que tiene una apariencia entre rojiza y negra. Esto depende mucho de la cantidad de sol que se le dé a la olla y del nivel de estrés a la cual la sometamos, pero es una de mis ollas favoritas. La siguiente es esta olla Louis Boys, o también conocida como olla bella variegada inversa. La variegación está en el centro y esta la hace lucir hermosa, ya que cuando crece, pues la tonalidad que más predomina es la variegación, o esa tonalidad creamy. Bien amigos, pues esas son las tres ollas. La olla Louis Boys tiene estos dos vasitos, ya que hay que seguir dándole humedad para que se aclimate. Recordemos que a estas plantitas les gusta mucho la humedad, estar en un lugar con mucho calorcito y el riego cada que el sustrato esté completamente seco para evitar que se pudran, ya que el agua la almacenan en las hojas.